Aqui é pra fazer pra gente. Það er velkomin í fyrstu útsendinguna hjá okkur í Vikar TV. Bein útsending. Og ég held að það sé alveg. Við ætlum að vera með þetta. Það verður gaman að sjá hvernig að það kemur út. Það væri virkilega gaman að fá okkur svona smá einhver smá viðbrögð frá okkur. Það eru streymarar. Og láta bara vita hvernig þetta gengur. Hvernig skynirinn eru. Easy! Ég bara áttir að fá hérna viðbrögð. Ég áttir að fá viðbrögð bara. Nú bara spurningin, hvað þig að fara hérna? Komdu. Já, það er bara.
Upptökumaður og þú sem hérna tækni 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 maður upptökumaður er Heiðar eða Heisi Heiðar Heisi Heiðar já, stjórnandi útsendingar Það var útsetningastur og... Þú veist þú farið ekki fyrir því. Gaman að gera það. Svo þeir eru komin í hlutarni. Bæta sér. Já. Líka sagt hvað því veist þegar við skoraði og búið sett sem það. Já, því blokkja aftur svo okkur átt. Þetta er 6 ára. Ja, þetta er 6 ára. Yeah.
12 sekundur. Thank you.
Oh,
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Skræða tönnur í áleik. Já. Thank you.
ef ég verið Þetta er fjöldi.
Segir við sem við horfa á það. Það er svo vinsælt.
Karla Við erum helviti stórir í þessu. Já, það eru komin bara langt undan öðrum þessu. Í svona neti. Ég var að vera fangað fyrir. Þeir sem að spura hvort að við getum, eða veist hvort að við erum hjálpað hér fyrir. Og ég misti hókað hér. Já. Það var bara, það var minns að málskipa vel. En bara var ekkert meður út sín, sko. En þeir eru vonið að byrja núna ykkur. Þeir eru komnir ykkur tveir, þrír þetta sem. Að taka eitthvað svona dæmi. Við hjálpuðum þeim fyrir það. Það eru bara mikið. Já. Og þeir bara, það var bara sagt ég, þeir fengu bara fína dæmi og bútið því. Það var bara, bara ákveðilega bara réttar að leikur nóg, þú segir. Thank you.
Sjá hvernig það gengur. Það gísla með boltan hann út á kantinum, sækir inn á miðuna, sækir boltan á Kasper, nýja manninn okkar, hann sendir tökum því í hringinn, það er því á honum og það er gætið aukaspilna á góðum stað. Ég. Það er eitthvað yfir að gísla lúður honum inn. En staðan er 3-0 fyrir Blika. Það ringi þarna. Thank you.
Blikar voru að gera dýrningu þarna í málkýmur 15 ára gaurinn nr. 19, Daniel Djurik og útafór leikmaður hann nýju leikmaður okkar Kaspar Nú byrjunarliði hjá okkur það kannski að finna að vera að tala um það núna en það var Gunnlaugur sem byrjaði markinu og Kasper sá tít nefndi var nr. 2 þarna síðan voru damir Elvar
Jónathan, Arþór, Ari og Tókits, Gísli Eyjólfs, Davíð Kristján Ólafsson og Viktor Örn. Og nú eru hákvæmiðin hérna með aukaspilnu sem kemur fyrir markið, en Blika ná að reisa þessu í burtu. En beint á hákvæmenn, og hákvæmenn koma þessu beint fyrir aftur. Og þarna kemur svakalegt mark og miskilningur. En Ólafur misti boltan yfir sig og þar kom hákvæmaður og setti boltan beint í hornið fjær. Vel gert hjá hákvæmurum. Og þá er staðan 3-1. Nú, Viktor Örn Margeirsson var líka inn á í fyrirhálfleik og Davíð Kristján Ólafsson og Andri Vagn Jóman. Og nú er Gústi búin að vera skipta leikmönnum inn á. Ólafur setur bakkanum bara gott. Nei, hann setur hún út á, hann setur hún inn á blika. Og Óskar sem hann er bakkanum hann á. Alexander, gaman að sjá hann koma inn aftur. En þetta var nú léleg sending hjá. Þetta er komin að dæmi ráta. Nú í liði HK er einn sem heitir Aron Eli Sævarsson, en hann er nú tengdur okkur blikum. En frændi hans er, eða var í markinu, Gunnleifur Gunnleifsson. En Aron Eli Sævarsson er svona Sævar Geir Gunnleifssonar sem var í blikum í mörg ár. Spilaði frá öðrum flokki. Það er einn af Íslandsmeistarinn 1982 meðal annars. Nú er síðan er í þessu liði Ingiberg Ólafur Jónsson. Það er HK. Friðlaugur Gunnarsson er kominn inn á. Mátti að draga mig hlé og leiði fyrir móta leiksins. Thank you.
Thank you.
All right.
Thank you.
Jæja, kæri blikar, nú eða og bara aðrir áhorfendur. Við náðum núna hátt í 96 áhorfendum og nú leikur lokið. Og Blikar TV í sínu fyrsta streymi þakkar kærlega fyrir sig. Og við stóðum hér vaktina, ég Heisi Heisson og Viktor Ingi Birgisson sem var útsendingastjóri ásamt því að sjáum kameruna í seinni hálfleik. Nú, við vonum að þetta verði bara eitthvað svona sem komið til að vera og staðan þetta endaði 3-2 fyrir Blika og við bara þökkum kærlega fyrir okkur í dag og segjum þetta bara gott í bili. Takk fyrir.